Nyob zoo na, hnub no yog lub 6 hli vas thib 10 na. Tau tuaj koom ua ib tug tij laug lub party nyob rau pem Saint Paul, qhov no yog lub Minnesota Capitol na, nyob rau lub nroog Saint Paul na. Hmoob muaj ib qho uas teej tug nyob hauv no hais tias Hmoob li no na, tab sis uas kuv tuaj txog mas qhov no xwb, yog koj muab nyeem qhov kom detail ces yeej yog Hmoob thiaj teej tug tiag thiab, tab sis mas uas yog yuav kom koj cia li pom xwb yog no mas kuv xav tias 99 percent yeej ntseeg hais tias qhov no tsis yog Hmoob teej tug na. Qhov Hmoob teej tug nej kuv tab tom coj nej mus saib yog qhov no na. Nws yeej muaj li hais ib co tub txawj txhais ntse muaj lub tswv yim tsim kom muaj ib qho no nyob rau ntawm lub uas Minnesota Capitol no, tab sis qhov no 99 percent yeej pom qhov no na, tiam sis lawv yeej tsis paub tias yog dab tsi os. Coom kuaj uas lawv tuaj txog qhov no, lawv tuaj sawv qhov no. Nyob hauv no ces zoo li no na. Yog thaum nej pom lub paj ntaub no ces nej paub tias yog Hmoob os. Qhov tom no los nej pom ces nej paub tias yog Hmoob na. Yuav tsum yog nej tuaj txog tuaj tsuj kiag li kuv no mas nej thiaj paub tias, o, qhov no yog Hmoob li, ua txog Hmoob na. Tiam sis yog tias nej nyob deb xwb ces nej yeej tsis paub tias qhov no yog dab tsi, puas muaj qab hau dab tsi no na. Qhov no na. Yog nej cov pom los kuj ua nrog nej zoo siab, yog tsis tau pom los ho tuaj ne, nyob rau next rau lub uas Minnesota Capitol na. Qhov Hmoob muaj lub tswv yim hais tias ua tus ntsuag no mas cov tub txawj ntxhais ntse ntawd lawv hnov lo lus Miao Txu nyob rau Suav teb. Lo lus Miao Txu no nyob rau Suav teb mas yog kom muab txhais los no ces txawv Nplog txhais na. Suav hais tias Miao Txu no mas yog ib lo lus tias ntsuag los yog yub, tus ntsuag nyuam qhuav tawm tuaj los yog tus yub nyuam qhuav tawm tuaj. Nyob li nej mus tom taj laj nej noj fawm los muaj cov nyuag kauv taum ntawd na, cov ntawd yog nyob pem mas lawv hu cov ntawd yog Miao Txu os. Ces Hmoob ces lawv muab cov Hmoob pem tau lub npe Miao Txu ces yog hais tias yog yub no na. Ces cov Hmoob Amelikas teb chaws no ces lawv xav tias, o, tus yub ces yog ib tug ntsuag, ces lawv thiaj ua tus ntsuag no no na. Tiam sis yog nej tuaj txog no mas nej thiaj paub tias qhov no tej zaum yog Hmoob ua tiag thiab ua rau Hmoob. Tiam sis yog tias nej tsav tsheb li tom tej kev no xwb es nej pom qhov no nej tsis paub na. Tiag tiag yog tias qhov no yog cov txhob muaj ntau tus tub txawj ntxhais ntse coob coob na, es yog muaj tsawg zog na, es ua rab qeej na. Yog ua rab qeej mas kuv yeej hais ncaj tias txawm peb tsav tsheb passing by xwb los peb yeej paub tias, o, muaj Hmoob lossis Hmoob nyob thaj tsam no lossis Hmoob nyob lub nroog no los yog peb tab tom txog Hmoob zej Hmoob zos los yuav txog Hmoob. Tiam sis yog tus ntsuag no xwb ces rau kuv xwb ces kuv yeej tseem tsis paub tias yog dab tsi na. Coom kuaj tias kuv tuaj txog no, kuv mam li pom hais tias, o, qhov no tus ntsuag tab sis mas ua cas ho muaj Hmoob paj ntaub nyob hauv no no na. Ces ua coj nej mus saib zoo li no. Yog thaum nej pom ze ze no ces yeej muaj qab hau tsis tsawv thiab. Qhov kuv tias tsis muaj qab hau rau kuv los yog no mas vim hais tias yog kuv tsis los txog qhov no ces kuv yeej tsis paub tias qhov no yog dab tsi li na. Tsam no twb yuav tsaus ntuj na, tej zaum thaij pom tsis tshua zoo los nej lam saib na. Neb tshuav dab tsi? Twb mus lawm ntev tsis nco qab txog no yog. Ok, peb sab ntsis no hnub no na. God bless the Hmong and God bless America.